Akadémiku Armindo Amaral Moniz hateten, juís sira labele sai portavós ba Ministériu Públiku, maibé independente hodi fó justisa justu ba sidadaun hotu. Dala barak públiku kestiona kona-ba problema iha setór justisa, tanba desizaun sira ne'ebé juís sira foti iha tribunál halo sidadaun sente justisa Timor-Leste la justu. Akadémiku Armindo Amaral Moniz mós kestiona desizaun ne'ebé juís sira foti ba arguidu MSDC foin lalais ne'e, hodi fó pena prizaun tinan 3, suspende ba tinan 4 no multa osan 5000. Tuir Armindo, juís sira presiza haree evidénsia sira kona-ba asidente tráfegu ne'e, hafoin bele foti desizaun, labele foti desizaun tuir de'it akuzasaun husi Ministériu Públiku. Entaun, iha ne'ebá ha'u hanoin, husi argumentasaun sira-ne'e la konsege konvense públiku. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, juís presiza haree didi'ak. La'ós de'it tuir saida mak lei dehan, maibé presiza mós kobre sentimentu justisa vítima no sosiedade nian. Presiza halo leitura kle'an. Atu deside karik, labele deside tuir de'it saida mak lei dehan, maibé saida mak lei dehan ne'e tenke lori vítima no sosiedade to'o ba justisa ne'ebé ema hotu hakarak. Ne'e akuzasaun ba ema sira ne'ebé legalista ka pozitivizmu. Katak ema sira ne'ebé deside tuir de'it saida mak lei dehan. Prátika deside tuir de'it saida mak lei dehan, ida-ne'e iha sékulu 18 malu. No iha Estadu Civil Law sira modernu, ema husik ona prátika ida-ne'e. Katak deside la'ós tuir de'it saida mak lei dehan, maibé merese ka lae. Timor-Leste iha nia Konstituisaun konsiente ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita iha artigu 121, versíkulu 2, katak juís deside tuir lei, lei-inan, no mós konsiénsia. Entaun konsiénsia atu bele konkretiza katak juís ne'e la'ós robot, maibé ema. Tanba desizaun ida labele deside de'it tuir saida mak lei dehan. Iha momentu juís deside, ne'e iha kontemplasaun umana. Ba Roeslan Saleh no Bismar Siregar, Hakim Agung Republik Indonesia, nia ko'alia katak penjatuhan hukuman ne'e pergulatan kemanusiaan, kontemplasaun umana. Tanba ne'e, nia kontempla atu hakonu ema nia umanidade ho desizaun ne'ebé nia deside. Tanba iha momentu nia deside, nia hasoru vítima, nia hasoru suspeitu, nia hasoru advogadu, nia hasoru prokuradór, no nia mós sei rona tan sosiedade nia lian kona-ba kazu ida. Ida-ne'e mak halo nia iha hela kontemplasaun ida atu deside ida ne'ebé ideál ba sosiedade liuhusi nia desizaun. Nia la konsege konkretiza ida-ne'e. Ida-ne'e mak halo ema komesa la konfia ba tribunál. Hakarak ka lakohi, kada dia ema nia fiar ba tribunál menus. Oinsá Estadu tenke esforsu atu lori fila fali fiar ba tribunál. Dalan úniku mak tenke deside ho kualidade. Hasa'e kualidade justisa iha tribunál. Foin ema bele fiar katak Estadu garante duni justisa ba ema hotu. Armindo Amaral mós husu governu fó atensaun ba setór justisa, nune'e desizaun sira iha tribunál justu, no povu labele sai vítima no lakon konfiansa ba sistema justisa iha rai-laran. Kazu asidente tráfegu ne'ebé akontese iha Fomento 2, iha loron 13 fulan Marsu foin lalais ne'e, rezulta matebian Zizelma Maria Fátima lakon vida, maibé iha sesta ne'e, Tribunál Primeira Instánsia Dili halo sumáriu ba kazu asidente tráfegu ne'e, no tribunál foti desizaun hodi fó pena prizaun tinan 3 ba arguidu MSDC, suspende ba tinan 4. Maibé defeza husi matebian Zizelma Maria Fátima sei hatama rekursu hasoru desizaun ne'e, tanba família la konkorda.